Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no peb los ua lub caij ntuj so xaus, lub sij hawm no peb yuav los faib me ntsis thaj rau cov me nyuam ces peb yuav so xaus kev cai rau hnub no, peb ua tau ob hnub rau hnub no na. Ib leeg ib pob na, ib leeg ib pob, ib leeg ib pob li no. Zaum na, cov me nyuam me me zaum na, zaum kiag, zaum, zaum, peb yeej yuav nqa los xwb, zaum. Peb tuaj tau coob heev thiab na, peb cov me nyuam tuaj tau coob kawg, cov niam txiv los lawv kuj tuaj saib coob leej coob tus thiab. Ib pliag lub sij hawm xaus peb cov thawj coj, tsis hais poj niam txiv neej huv tib si sawv daws nyob, peb yuav sau peb lub vaj lub tsev nim no cov uas los nig tej coj mus hais lub tsev, peb yuav tu lub tuam tsev kom huv tib si rau peb mam li mus tsev na. Peb tuaj tau coob heev na, cov nram no yog cov niam cov txiv uas lawv tuaj zov lawv tej me nyuam tau ob hnub no. Lawv sawv daws kuj muaj lub siab kub hlub tuaj nrog cov me nyuam nyob tau ob hnub, yog tuaj kawm mloog Vajtswv txoj lus nyob rau ob hnub no na. Cov tau ntawd kuj zaum zoo zoo kom tus tau txhij txhij mam tib txhij mus tsev na. Peb cov me nyuam nyob rau hauv lub zos no nws muaj li 15 pab, peb yog thawj coj muaj li 30 leej na. Peb muaj li 30 leej uas yog cov thawj coj qhia me nyuam na. Me ntxhais, tau thaj ne. Ntawm no yog kuv tus me ntxhais na. Tau ib pob thaj loj loj, tau ib pob thaj loj loj ne. No yog kuv tus me tub na, tau ib pob thaj thiab na, tuaj nyob tau ob hnub no na. Tij laug, tij laug, tij laug tau ib pob ne. Peb kuj npaj tsis tau muaj kev noj haus rau cov me nyuam ces peb tsuas los faib me ntsis khoom plig uas yog thaj rau cov me nyuam ua kev zoo siab rau lub sij hawm uas lawv tuaj kawm tau ob hnub nyob rau hnub no, uas yog hnub xiab 10 thiab hnub xiab 11. Hnub no yog hnub 11 na, hnub 11 lub 6 hli ntuj. Cov hnab tsho xiav no, cov sawv sawv ntawm no ces puav leej yog peb cov thawj coj tib si na. Tus hnav lub tsho liab tim no yog tus saib xyuas nyob rau ntawm peb pab thawj coj uas yog qhia cov me nyuam na. Tus no yog tus saib xyuas nyob rau ntawm peb 30 leej thawj coj qhia rau cov me nyuam. Peb cov me nyuam no muaj li 500 tawm leej na. Muaj li 500 tawm leej uas yog cov me nyuam nyob rau hauv lub zos no na. Muaj li 500 tawm leej me nyuam peb thiaj li yuav cov thawj coj coob kawg nkaus coj los qhia na. Ib pab tsuas yog ob tug thawj coj qhia xwb tab sis mas ib pab no muaj li 20 ntau leej mus txog rau 30 leej na. Peb kuj siv neeg coob kawg nkaus coj los qhia nyob rau cov me nyuam no thiab na, rau qhov tias xav kom ib hnub tom ntej no lawv los txawj pe hawm Vajtswv thiab. Cov no yog cov loj na. Peb cov me nyuam leej twg tsis tau tsa thais tes na, thawj coj nqa thaj los tso tsis tau xwb os, tsis tau lam ho na, leej twg tsis tau tsa tes na, leej twg tsa tes mas yog txhij na. Cov niam txiv kuj tuaj coob kawg nkaus na, lawv tuaj coob leej ntau tus tuaj saib thiab tuaj zov lawv cov me nyuam tau ob hnub nkaus na. Puas zoo siab? Zoo siab kawg. Tso siab siab na, tso siab siab. Neb tau khoom plig yog tau dab tsi thiab? Neb tau khoom plig li cas ua? Thaj los tau, ntawv pov thawj los tau. Thov txim na, peb npaj tsis tau muaj kev noj haus rau nej cov me nyuam na, peb tsuas yog yuav ib leeg ib pob thaj xwb. Sawv daws rau rau siab tuaj thov Vajtswv na. Thov hais tias hnub no ces nws hais tias dab tsi los nws tau txhua. Tshuav cov laus puas yog? Tshuav pes tsawg pob li? Nqa coj mus seb puas txhua. Nim no yog cov thawj coj cob qhia rau cov me nyuam tau ob hnub nkaus na. Nej saib yog puas txim txhua, yog tsis txhua mas peb cov laus txhob tu siab, peb muab coj los daws faib nws. Peb cov ntxhais yog leej twg xav muaj nplooj siab pab peb no kuj pab tau, peb cov ntxhais yog 13 xyoo tej. Peb faib tas tshuav kiag ob lub no seem rau peb cov thawj coj noj xwb na.